Left Army, ki manier, korek? Ankor enn fwa, mo ti a kontan remersie zot tou pou zot bann ti mesaz, zot bann komanter, sa fer mwa gran plezir. E mo espere ki sa vreman pe ed zot. E dernieman, mo gagn boukou kestion lor breakfast. E zot tou pe demann mwa, be, Hemish, be, enn breakfast, kouma li bizin ete, kouma li bizin paret. Malgre zot get mo diet plan, mo blueprint, lor kouma zot dres enn diet, kot mo ti met metabolic rate lao, mo ti met proteins, carbohydrates ek bann fats. Mo ti dir si enn dimoun anvi mintenir li 40%, 40%, 20%. Si zot get mo video lor defi sante, mo explike kouma trouv zot metabolic rate. Zot gagn tou lor la. Alor, fer enn ti resers, mo pa kapav fer tou pou zot, ok? Zot bizin fer enn tipe travay zot osi. Me la, zordi, ki mo pou fer la, nou koz enn tipe lor breakfast, ok? Boukou dimoun dir mwa koumsa, be, Hemish, be, mwa, mo breakfast, li extra healthy, mo manz mo sereal, mo manz mo ti dipin brin, mo manz mo banann, lerla mo pa manz nanye ziska midi, lerla, be, kifer mo ankor ena fat, kifer mo ankor gra? Kouma sa explik? Alor, zordi ki mo pou fer la, mo pou koz enpe lor breakfast e mo pou donn zot enn gid, ok? Na, biensir, mo pa kapav donn enn breakfast spesifik, parski sak personn, li ena enn metabolic rate, ok? Li, pou tou dimoun, li diferan. Mo bizin get zot pwa, oter, bann aktivite pandan lazourne. Metabolic rate, se kwa? Se tou sinpleman ou lekor, konbien lenerzi li bizin pou li, li fonksione dan enn zour. Aster si enn dimoun travay dan biro, ou metabolic rate pou mwins ki enn dimoun ki travay dan enn shan de kann. Ok, li ase normal. Me mintnan, ou manze osi pou diferan. Me selman, dan tou dimoun, nou ena enn labaz ki aplikab a tous. Alor, azordi la, mo pou koz enpe lor sa labaz la ki aplikab a tous, e tou sinpleman enn gid ki kapav donn zot enn stratezi kouma zot pou manz enn bon breakfast ki pou tini zot bien e ki pou donn zot tou sa bann nitrision la avek tou sa bann vitaminn ki zot bizin. Bon, vwala deryer mwa ek mo tablo la, right? Premie zafer mo pou dir, se kifer dipin blan, brin ek sereal pa bon. Zot pou dir mwa, Hem, to perdi latet ki sa? Tou dimoun kone, hein, nou manz Weetabix dan gramatin, li bon terib, ena so fib, ena tou ladan. Wi, dakor, ena fib. Me exakteman konbien fib ena, dapre ou metabolic rate? Ena dimoun, zot bizin koumsa fib, ena sertin dimoun, zot bizin koumsa fib. Li pa parey. Ou panse de Weetabix ase pou tini ou, ou panse enn sel Weetabix ek so dile pou tini ou? Ale, ou met enn banann osi ladan, dakor, ou vant plin. Me ar ki ou pe ranpli ou vant? Ar glikoz? Me non. Par deryer tou sa bann prodwi la, kouma Weetabix, et cetera, et cetera, pou ena nutritional values. Yo pou dir ou dan 100 gram, ena tan carbohydrates, of which are sugars, ok? Ena pou dir ou konbien fats ena ladan, konbien protein ena ladan. Tou sa informasion la pe donn ou. Pourtan, kan ou get reklam Weetabix, wi, li donn ou lenerzi. Me sa, se enn misadvertising, sa, hein? Ankor enn fwa, zot pe tom dan piez a bann konpagni ki pe prodwir sa bann zafer la ek pe anbet zot tou. Ok? Pa les zot anbete bann kamwad. Ok? Lift Army, pran kont. Les mo explik zot enn tigit. Right? Lor mo tablo deryer mwa, right? Mo'nn dres enn ti plan. Ok? Premierman, kan enn zafer dir ou fat free, pa neseserman li pa bon sa, hein? Fat free la, right? Nou lekor bizin fats. Depi bann prodwi esansiel, depi bann prodwi natirel. Se disik ki nou problem la. Si nou ena problem diabet ek obezite, se pa fats. Tir sa depi dan zot latet, se pa fats ki fer zot vinn gro. Fats kapav fer zot gagn kolesterol, sa mo dakor. Me pou gro, se pa fats, se carbohydrates. Se glikoz. E mo'nn explik sa dan enn video avan, mo dir se carbohydrates, kan nou manz an ekse, sa ki pe kree body fat. Ok? Alor, se carbohydrates ki nou bizin fer tre, tre, tre atansion. Alright? Mintnan, regard enn ti kou. Right? Nou dir koumsa, be, dipin blan ek dipin brin, be, ok, dakor, rafine, pa bon. Me dipin brin bizin bon, parski ena fib ladan. Kan ou get lalis glycemic index, dipin brin avek dipin blan, li otan pa bon. Toulede pa bon. Ok? Sel diferans dipin brin la, li ena enn tigit plis fib, right, ki dipin blan la. Me li pa fer bel diferans. Ok? Li pa fer bel diferans. Si, koumadir, si ou pe panse, ou pe manz dipin brin, li pli bon ki ou, e pou sikolozikman ou santi ou mie, right? Me ou pe fer enn erer, right? Krwar mwa, zot pe fer erer, pa neseserman le ka, ok? Mintnan, get mo explik zot aster ki arive kan ou leve gramatin, right? Boukou dimoun dir mwa, "Hemish, mo pa gagn letan manz breakfast." Alright? Tro tarde. Zot dir mwa, "Be Hemish, be non, mo manz mo sereal, mo korek mwa." Alright? Sa si pa bon. Alright? Get mo explik zot inpe ek sa graf la. La, mo met enn ti graf la. La, mo met nivo insilinn. La, li 0. Savedir, la, anba, mo pou mete low GI. Ok? Low glycemic index. Ok? La, mo mete high glycemic index. Ok? Mintnan, ki arive kan zot konsom enn Weetabix? Right? Mo met sa an rouz parski kan ou kone kan ou met an rouz, savedir enn zafer danger sa, hein? Right? Alor, sa hours sa. Savedir kouma ou leve gramatin, 1 hour, 2 hour, 3 hour, 4, 5, 6, nou ale la. Alright? Savedir ou kapav leve 6 er dimatin, ou met li la, ou leve 7 er dimatin, ou met li la. E la, ou azout ou bann hours, mo pa pou met ler, parski tou dimoun lev bann ler diferan. Mintnan, si mo koz inpe lor, kan ou leve gramatin, ou pa pran peti dezene. Mo dir zot fran, mo osi kouma mo leve, mo pa kapav manz deswit mwa, hein. Mo pena sa lapeti la. Ok? Mo lestoma koumans grogne, grogne, grogne. Me kan lestoma koumans grogne, ki savedir? Ou lekor pe fini vinn katabolik. Katabolik, ki savedir? Savedir ou lekor pe manz limem. Parski li pena lenerzi. Alor, pena okenn carbohydrates ladan, right? Me ena fats. Me ou lekor, li pa pe manz fats li. Parski kan ou vant pe grogne, li bizin lenerzi la aster la mem li. Me fats la, tro tarde pou li brile pou vinn lenerzi, e osi pou ou bril fats, ou heart rate, li bizin enn sertenn nivo. Alor, si ou pe leve gramatin, ou pa pe manze, e ou pe anvi perdi pwa, ou panse ou vant pe grogne, enn bon zafer, fos. Ou lekor ki li pe fer, etandone ou leker pa 60% so maximum heart rate, savedir li pa pe bril fats. Pena carbs osi la, li pena lenerzi rapid la. Right? Me alor ki li fer? Li bril ou mix. Savedir ou pe gard lagres e ou pe bril mix. Akoz sa, zot santi zot lour. Me aster kan zot pe bril mix, ou kone komie difisil sa pou refer mix? Me aster, mazinn ou lekor fer enn pizion, ou deza ena lagres. Sa kout la, sa tigit mix ki ou ena la, ou pe al perdi sa osi. Me si ou kontign koumsa, bann kamarad, ou pou ena zis lagres ek lezo. Ou pa panse ki ou lekor bizin mix pou li tini sa lezo la fer? Me li bien bizin. Alor, pa fer sa erer la, sa enn premie mit ki mo anvi fini explik zot lor breakfast. Alor, mintnan, zot leve gramatin, zot kas zot begne, zot met zot serye, right? Zot bien get dan laglas, ok? Me zot pe dir, "Ayo, taler enn ti moman mo manze, taler mo pran enn bout dipin, hein, mo pou al dan kwin sime, mo pas de pedal pouri, ou je ne sais quoi," right? Me zot bliye ki letan zot al dormi, olie 10 er, toulsi fini 10 er, sepa ki zot fini get fim indien, right? Lerla, 10 er zot al dormi, zot leve 6 er dimatin. Fer 8 er tan. 8 er tan, zot lekor pa'nn gagn manze la. E lerla, kouma zot leve, zot pa pe manze. Ou trouv sa normal? Aster les mo poz kestion la diferaman. Ou'nn al dormi 10 er aswar. Ou pa'nn met ou portab lor charge. Ki'nn ariv ou portab dan gramatin kan ou leve? Batri preske lamwatie. Sa, zot kone, ah bon, be kone ki arive, mo bizin met mo batri charge. Parski pou al karaneng, karaneng, karaneng lor portab. Sa li inportan. Me par kont, zot pa panse ki lekor la si bizin so lenerzi parey? Alor, kouma zot leve, mem zot pena lapeti, pa fer nanye. Met enn breakfast dan zot lestoma, bann kamarad. Ok? Me aster zot dir mwa, be, ok, Hemish, be, nou pe koz lor sereal, to pe dir mwa sereal pa bon, be, kifer? Sa, mwa, mo pa la pou dir zot ki zot bizin manze, ki zot pa bizin manze. Mwa, mo la tou sinpleman pou ed zot reflesi ki zot pe met dan zot lekor. Ok? Tann sa bien. Zot manz enn Weetabix, so glycemic index ot. Savedir zot gagn lenerzi rapid la, right? Savedir 0 la, nou manz nou sereal. Sa pou monte, insilinn pou monte li. Me apre li pou tonbe. Li normal sa. Savedir la zot pou monte, sa disik la rant dan zot lekor, zot santi zot, ey, mari serye, mo santi mwa fit. Samem sa mit ki sereal donn nou lenerzi la. Me sa lenerzi la, li vinn enn pik, kot li tre, tre high. Apre lerla ki arive, li mor, li desann. Apre 1 er-tan, 2 er-tan, zot regagn fin ankor. Zot bizin rod kiksoz pou manze, mo rod kiksoz la. Enn, al laboutik, ena serten tipin fri, laboutik inn ouver la. Enn, nou pran enn ti gato, enn ti biskwi. Parski ki fer, get bien, get Morisien, nou labitid. Nou leve gramatin, nou manz enn sereal. Kouma nou rant travay, 9 er, ver 10 er edmi, pa ler dite la. Zot pa pe rod enn dite la? Hein, ki dite la pou bwar koumsa, hein? Pa bizin kiksoz pou tranp la, non? Remark bien zot labitid la, right? Aster, si aster zot manz enn zafer ki so glycemic index low, ouswa zot manz enn zafer ki ena protein, ouswa zot ena fats ladan, preferab protein avek enn bann fats ki al dapre zot metabolic rate, get ki ariv zot insilinn. Li pou monte, li fer koumsa. Right? Li pik la, me get sa dirasion ki ena la. Savedir zot res pli plin pandan pli lontan. Zot pou ezite pou al aste sa ti snack la antretan. Zot pa pou rod fer bann snacks. Ou trouve? Savedir zot pe met bann glikoz la mwins dan zot lekor. Se poukwa Morisien, nou curse, se nou fason manze e nou mantalite lor manze. Ou trouve, sa graf la, li ase sinp pou konpran ki si dan plas ou manz enn Weetabix, li preferab ou pran enn omlet, ok, avek bann ti low glycemic vegetables, zot met ladan, fer enn fritata bann kamarad. Ok, sa pa anpes zot fer sa. Right? Si zot ena dir koumsa, ou pa kapav manz bred pou peti dezene avek ou kat dizef. Ki sa ena dir ou koumsa, ou pa kapav fer kat dizef bwi, right? Avek, dizon, enn ti zavoka, enn tipe pistas. Ki sa ena anpes ou pou fer sa? Personn. E dizef, bann kamarad, sa enn the best. Best, best, best pou manze pou peti dezene, parski superfood, ena tou vitaminn, ena tou ladan. Right? Me aster, letan sa pe deroul koumsa, ok, sa mont la, la zot pe trouve ki li meyer ki nou manz enn protein, enn high protein breakfast, ok? Aster, si ou pa kontan manz dizef, ok, posib, posib, ena dimoun pa kontan manze, right? Si ou kolesterol for, ou tir sa zonn la ladan, ou dokter ou al fer tes disan, li pou dir ou kolesterol la ki pozision. Si kolesterol high, be ok, ou tir inpe jaune d'œuf ladan, sa best. Me aster, si ou vezetarien, ok, ou pa manz dizef, me ena enn zafer apele Greek yogurt, right? Gagne sa avek san sik, dan tou sipermarse gagne, mo'nn aste Moris, ok? Dan gro tub, pa tro ser, pa nanye. Letan zot pe pran sa, zot pou dir ou kouma, be, dan 100 gram, pou ena tan protein, tan carbohydrates, tan fats. Aster, dapre zot metabolic rate, zot pou deside, be, ok, be, mo bizin 100 gram, ouswa mo bizin 50 gram. Me aster, sa Greek yogurt la, se pa neseser fer dan gramatin sa, hein. Kifer dan plas zot get fim indien aswar ouswa ant reklam, zot fini prepar sa peti dezene la, ouswa zot fini prepar sa omlet la boner. Koumsa gramatin, zot pa bizin, kouma dir, perdi letan ar sa. Si zot pena letan, biensir. Me aster, pran inpe Greek yogurt, ok? Pran inpe rolled oats, ok? Ena Moris sa, li pa vreman oatmeal, me li koumadir enn oatmeal, me koumadir mwin trafike. Li enn tipe plis a la baz natirel. Right? Ou pran ou kantite oats ladan, parski ladan osi ena so nutritional value, li pou dir ou ena tan protein, tan carbohydrates, tan fats. Ou met sa dan sa po la, right, avek sa Greek yogurt la. Ou pran inpe blueberries, ouswa ou pran frez, ou pran inpe kiwi, right, ou met ladan. Aster, si ou ena anvi, right, ou kapav aste lapoud protein, ok, ou met enn scoop ladan. Ou bat li, ou kouver li, ou met dan frigo. Letan gramatin vini koumsa la, mo dir ou sa, extra, sa so gou top, top, top. Protein powder la, right? Li vinn plizier gou, plizier arom. ok? Ena banann, ena frez, ena sokola. Mwa, personelman, mo kontan sokola ek banann nwar gramatin. Mwa, pa demann mwa kifer mo preferans, mo gagn sa bonn tone. Right? Me mintnan, kifer ou pa kapav fer sa lematin? Vini prepar ou peti dezene lavey. Ok? Mintnan, get kouma mo dir zot, ou trouve, dan sereal, so karb ek so glukoz tro for. Get la, li rouz la, li tro for. Alor, li donn ou enn ilizion enerzi. E se samem sa ilizion la ki so bann konpagni la pe vann zot bann prodwi ar zot. Fer, kekfwa zot pa pe krwar mwa, me konpran zafer. Nou bann labitid depi le dernie 30, 40 bann ane, right, pa'nn sanze, e pourtan nou pe vinn de plizanpli malad, nou pe vinn de plizanpli obez, de plizanpli vinn diabetik. Ena zanfan dan Form 3 deza pre-diabetic. Anfin, pa les mo koumans lor bann zanfan la avek kouma sa pe deroule la, sa mo pou gard sa pou enn lot show, ok? Me Lift Army, bizin pran kont, ok? Alor, pa tom dan ilizion, ok? Pa tom dan sa problem la. Sa ki ou bizin fer pou peti dezene, li sinp. Ou bizin high essential protein, fats, ok? Plis low glycemic carbs, ok? Savedir kan ou pe al lor sa glycemic index la, ou get enn kou lor so lalis, li pou donn ou 1 ziska 100, li pou dir ou, dizon par exanp, oatmeal, so nimero 30 lor lalis, li pou dir ou swa cornflakes, swa 60. Savedir tro for 60, plito al sa oatmeal la, right? Be la, sa oatmeal la, li pou bat par la, li, lor so GI. Alor, li, kan ou pou melanz li avek sa high protein la, high fats la, li pou fer koumsa. Ou trouve, so glycemic effect, li enn tipe pli ot ki sa high protein la, right? Me selman li pli ba ki sa high GI la. Me li tini ou pli lontan. Ok? Se poukwa nou bizin manz isi. Sa ki nou bi la, sa ki nou bizin pran kont. Me selman kouma mo dir zot, zot bizin al dapre zot metabolic rate, ok, ek zot ratios. Me la, zot pou dir mwa, be Hemish, be mo pa gagn konpran, zot pou dir mwa metabolic rate, be kouma mo pou kalkil sa? Me dizon par exanp, right, ou metabolic rate, ou lekor bizin 2000 kalori par zour, ok? Aster sa kout la, dizon ou pe manz sink repa. E ou pran 2000 kalori, diviz par 5, fer ou 400 kalori. Right? Me aster si ou pe mintenir ou pwa, 40%, 400 kalori protein, 40%, 400 kalori pou carbs, 20% sa 400 la pou vinn lor fats. Me vwala, ou fini konpran ou ratios. Alor, ou peti dezene, li pou fit into your macros. Koumsa, isi, nou ena enn dialog ki dir, "If it fits your macros." Ok? Se poukwa kouma nou bizin regard sa. Mintnan, sa ki mwa mo rekomann, se ki, premierman, zot fini plan ahead zot peti dezene, ok? Fer atansion bann manze ki high in carbs, ok? Sa ki zot bizin rode, se bann manze ki ena fib. Aster si enn manze low GI, pou ena plis fib ladan ki enn manze ki ena high GI, ok? E fer de sort ena bann protein ladan, bann protein esansiel, e osi fer manier zot ena bann fats, ok? Mwa, bann badam, kakawet, pistas, kwa ankor? Ena bann plizier bann zavoka ki bann best pou manze, ok? Alor, revwar zot fason manze, e li pou difisil pou mwa mo kapav donn zot enn plan. Mo pe gagn boukou mesaz ki dir, "Hemish, pe donn mwa enn plan diet." Sak fwa mo dir, mo pa kapav nek donn sa atraver internet lor enn mesaz. Kouma mo dir zot, mo bizin fer enn fitness test ar zot, mo bizin konn komie lagres zot bizin ena, mo bizin konn zot lamas miskiler, mo bizin fer enn letid lor zot lifestyle. Se tou bann kestion ki bizin fer. Enn konsiltasion koumsa, li pran omwin 1 er tan pou mo asize, pou mo reflesi. Olie mo kone kiler ou al dormi, kiler ou leve, ki ou fer pandan ou travay, ki kalite travay, ki nivo dir li ete, ki bann aktivite fizik ou fer ou pa fer. Ena boukou, boukou, boukou variab ladan. Li inposib e li pou malonet si mo donn zot enn plan diet atraver internet ouswa kom lor mesaz. Ou bizin divan mwa pou mo kapav fer sa. Ena bann kamarad osi ki pe dir mwa kouma zot ena bann diet plan, right, e zot pe koup lor manze. Me sa si, li bien pa bon. Ou pa kapav koup lor metabolic rate, parski pou ena enn lefe kontrer dan ou lekor. Sa si enn lot size ki mo pou aborde enn lot zour. Zordi mo pe tini lor breakfast, e la mo pe poste sa lor plizier group, ok? E mo ti a swete ki zot koumans follow mo paz, like mo bann paz, parski lot semenn mo pou poste enn foto, right, kot mo donn bann lexanp, bann breakfast ki pou tini zot pli lontan, bann breakfast ki pou lor lalinn kouler ble, e sa li pou zis lor mo paz, ok? E alor, mo ti a swete ki zot follow mwa, like mo bann paz, e lerla zot gagn sa bann linformasion la. E kouma mo dir zot bann kamarad, ok, Lift Army, mwa mo rol tou sinpleman pou mo ed zot, pou zot benefisie enn pli bon sante, pou zot kapav demar zot lazourne lor enn fason tre, tre pozitiv, pou zot ena vre lenerzi, pa sa bann reklam ki pe pase lor televizion la, ok, kot vreman li fer enn ladiferans dan zot lavi. Ale bann kamarad, mo swete sa ed zot, donn zot enn ti lide kouma zot kapav reflesi enpe. Mo swet zot tou enn bon semenn ek enn bon wikenn. E tou ki pe fete la, zedi ek vandredi, mo swet zot tou enn bonn fet, ok? E mo trouv zot soon. Ale bann kamarad, take care. Ale, bless.